Y sonó bicho boloso. 3, 2, 1. Este lo pusimos, ¿verdad? Sí, ahora lo saco. Ahí, guardar Venus. ¡Listo! Erky. ¡Ah! Y sonó bicho puloso. ¿Te paraste? No de la propia. Todo porque me mandó que hizo chocolate. La base de bizcochuelo y el bajante. No, yo no manejo. ¡Epa! ¿Vos lo cocinaste eso? Entre mamá y yo. Ah, hicieron trabajo en equipo. Trabajo en equipo. Muy bien. Con una bandera. Mira, mamá. Sarapipam, bitin, tan, tan, bitan. ¡Vamos arriba! Y yo no digo mucho. ¡Vamos! ¡Vamos, Gallardo! Che, con el alto delay. ¡Sí! ¡Aguante Otro más. River! ¡Aguante River! ¿Cómo está jugando River? Parece que los jugadores quieren ser dirigidos por Gallardo. Ahí. Sí, sí. Y ahí. Perfecto. Y miren cómo está quedando este resultado. Suscríbete. Ahora mi mamá no se lo banca, Gallardo. No, porque es un Luna. boludo, porque ya a donde se fue, allá los turcos Está caliente. lo sacaron cagando. O sí, está caliente. Entonces él ahora tuvo que volver acá porque es el único lugar donde lo quieren. Digo, pero no es así. Lo que pasa es que él arma un equipo y quiere que donde armen un equipo le den bola. Él sacó a ese chabón Benzema, que los turcos pagaron millonadas de dólares para poder llevarlo a jugar. Y él lo sacó del equipo porque no estaba rindiendo y ahí se le vinieron todos los turcos al humo. Entonces así no podés armar un equipo. Si vos Eso tenés no, a alguien que te bicho arme un puloso. equipo, como pasa con Riquelme en Boca, ¿cuántos técnicos tuvo Boca? No sé cuántos técnicos tuvo. No sé cuántos pasaron ya. Bueno, ¿todo por qué? Porque se mete a Riquelme a querer armar el equipo. Dejar al técnico, como hizo Gallardo ahora. ¿Vos querés que dirija? 5 refuerzos pidió Gallardo. Se los trajeron todos. Bueno, está bien. Entonces dejarlo al tipo que haga lo que él sabe hacer. Y que el presidente haga lo que el presidente sabe hacer. Manejar el club. Entonces así todo funciona. Como fue con Donofrio. Ya va aquí. Pero qué pedazo de comida rica. ¿Y eso qué es? Qué rico esto. ¿Y eso qué es? Nunca hice. ¿Nunca hiciste? ¡Comida nueva! ¿Qué comida es Como esa? camino nuevo. ¿Qué es eso? Pollito con revuelto de zapallito y arroz. Zapallito y papa, eso quise decir. ¿Sí te estoy emocionando? No, gracias, te ha pedido ya, Yo me iba a comprar. Qué grande. ¿Cuánto tarta de atún? Bueno, pero tenías ganas de tartita, porque dijiste que el pollo lo ibas a hacer con tartita. Sí, después tengo hamburguesa en masilla. Yo también, ¿Y querés que te la tiren las pechugas? No. Ahí
esa. Te digo que este tema que va para una alarma. Viste que de fondo está. Sí, pero viste que cuando vos pones las alarmas te ponen el tema suavecito. ¿Quién se va a despertar con ese sonido de...? Sí, eso. Ya a nosotros me sabes que nos despierta a nosotros el video de la bomba, ¿crees? Sí. La TNT. La TNT. Ay, siempre me olvido de contarlo eso. A Saturno. En turno, dije. Último. ¿No te enojas? ¿Qué? Tiene un pobre. ¡Bien! Y su lobo pichubuloso. Bu, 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 bu. Planetas. Uy. Uy. Separa en tu planeta favorito sacándole una... Ahí. Si paran tu planeta favorito sacándole una captura de pantalla, te agrego al Roblox. Ok, tengo que quitarlo ahí. ¡No! Intento 2. Intento 3. No. Intento... Ay, no. Intento eso. No, otra vez este. A ver. No, Jubi, no. No, Venus, no. No, Neptuno, no. No, otra vez no. No, Venus, otra vez no. 1, 3. No, Saturno, no. ¡Ay! ¡Ay, casi! ¡No! ¡Ay! No, Monkey, no. La luna, quiero decir. Dale, Mamoni, ¿no venís a comer? ¡Ahí! ¡Sí, Erky! Yeah. Suscríbete, chao.